Merhaba arkadaşlar. Bugün Tuana ile Ceren çok güzel bir video çekecekler. Hadi başlayalım. Evet, şimdi başlıyoruz. Malzemelerimiz. Bir dakika buradan alalım. Ay, düşüyordu. Düşüyor. Arkadaşlar aynı bunun gibi olacak. Çok güzel değil mi Ceren? Kamerayı gösterelim istersen Tuana'cığım. Şöyle arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuz değil mi? İğrenç bir ses çıktığını sesi duyuyorsunuz değil mi? Hadi bunu atalım ilk önce. İlk videolarımda gösterdiğim gibi suya değdiği anda gidiyor. Çünkü ikisi de sabun olduğu için köpürüyor. Hemen elimize sürelim. Hemen başlıyoruz. İlk malzememiz Sabun. Markasını verelim mi? Gerek yok. Her bütün sabunlar ne olur? Bunu gratisten almıştık biz. Marka vermek aslında kötü bir şey. Evet, kötü bir şey ama. Arkadaşlar belki almak istiyorsa onlara bu şeyler aslında bilgilendirmemiz gerekiyor şöyle. Hand soap yani Arkadaşlar el yüzünüzü sabunu. göstermek istemiyoruz. Çünkü yüzünü gösterenlerle bazen ne yazık ki YouTuber'lar kayıp. Yok da öyle de biz güvenmiyoruz. Yani ben aslında istiyorum ama şu hanımefendi bakın. Arkadaşlar yarısı kirlendi ya. Deli. Şuna bakar mısınız? Arkadaşlar bu arada şey de yapıyorum. Çok mantıksız biliyorum ama. Ne kapağıymış? Hemen ne kapağıymış bakalım. Göster bakayım alttan arkadaşlar. Hayır alttan. Nasıl ya? Nasıl? Markasını. Arkadaşlar çok değişik bir marka. Seç marka bu. Arkadaşlar bu fıstık ezmesinin kapağıydı. Biz şeyler bitince Şunu anne bakar belirtiyoruz. mısın arkadaşlar buranın? Yani, ya tamam niye daha fazla kirletiyorsun zaten annem kirletmeden yapın dedi. Okul formamız gözüküyor ya. Annelerimiz. Tuana Şaka. şu kameraya bir tutsana. Benim elim şu an slime'lı. Tam tut şuradan. Tutar mısın? Ay diğer eline ya. Slime'la eline niye vuruyorsun? Pardon Arap sabunu. Ay üf Tuana ya. Aman boş ver. Sen de ne şeysin? Döküyorum. Doldur. Tamam. Arkadaşlar şu an acayip çok dağınık ve size az sonra hiç videosu da çekeceğiz ve bizim piyano ile yaptığımız bir gösteri yapacağız. Hayır onu yapmayacağız. Onun yüzlerimiz gözüküyor. Maske takarız. Yüzüm gözüktü. Arkadaşlar az önce Ceren'in yüzü gözüktü. Bakabilirsiniz hemen. Tuana sen de. Neyse zaten yarım salise yine gözüktü. Ondan bir şey olmaz. Ceren nasıl bir tip? Gıcık. Kara yüz. Okuldayken onunla minnacık bir Tuana'yla minnacık bir kavga ettik ama oldu işte grup kavgası. Neyse. Arkadaşlar beni çok satıyor. Ben de dedim seni artık gruptan atacağım. Ben mi seni satıyorum sana? Ha acaba kim satıyor? Sen bu selerle oynuyorsun hep. Bir oynuyorum da ne varmış? Arkadaşlar geri döndük. Az önce kötü bir olay oldu. Alay mı? Yani olay derken Miniş aşağı attı bizi. Onu almaya gittik. Şimdi geri geldik. Kim attı acaba? Ceren. Az önce arkadaşlar. Tabii ki de hava almaya çıkarken tutuyorduk. Zıplatacaktık. Benişi düştü yere. Arkadaşlar bu slime aslında diğer slime'lar gibi kötü. Yani kötü. Doğruyu söyleyelim. Kötü evet iğrenç. Ama gerçekten mesela güzel oynanıyor yani. Evet elimize her dakikada bulaşsa da. Arkadaşlar şimdi daha büyük bir kap alıp geliyoruz. Gelmiyoruz. Gelmiyoruz. Sen bu arada minişimizle konuş biraz. O çünkü çok üzüldü. Dil niye üzülüyorsun? Dil niye üzülüyorsun? Arkadaşlar Tuana yokken bunu oynayalım. Videodan önce de şöyle diyor. Sen beni çek. Ben niye onu çekiyorum ya?
Neyse mecbur. Arkadaşlar şimdi Gelmez olaydın. Hayır. O lol top olmaz. bunu yapacağım. Lol top. Hayır lol topuna bak. Oradan sızdırabilir. Tuğan da bak şurada delik var. Çok rahat. Deli ya. Arkadaşlar şimdi lobby'miz geldi. Ya ben çok sıkıldım yani. Hiç işim olmaz bu slime'larda. Bu slime da nereden çıktıysa bu slime şey. Sen sus Queens. Arkadaşlar iğrenç bir şey yani ya. Arkadaşlar ben bu LOL'ün videosunu çekmiştim. Ama video bombalayıcı. Abim videoyu mahvetti. Atom bombası falan dedi. O yüzden videoyu yükleyemedim. Abisi çok yüreksiz. Yok öyle denmez de. Hani gıcıklık olsun diye bazen öyle yapar. Yani kabul edin. Sizin de kardeşiniz varsa, sizin de abiniz ablanız varsa bir kere gıcıklık etmişsinizdir. Kabul edin. Ya da siz ya da abiniz. Ya da ablanız ya da kardeşiniz. Evet. Mesela benim kardeşim de bana vurunca kendi ağlıyor sonra annem bana vuruyor. Yani vuruyor demiyor. Kızıyor. Kızıyor işte. Vuruyor derken arkadaşlar vurmuyor. Anneme de şimdi kötülük yapmak istemiyorum. Çünkü çok iyi bir insan. Evet. Zaten onlar bizim için çabalıyor. Arkadaşlar hala okul formamızdayız. Göster bir. Hayır okulumuz onlara. Ama O zaman şu yazıyı kapatayım. bakın. Zaten yarısı bozuktu. Ne manası var ki? Ne yapıyorsun? Göster bir de. Yok göstermedim. Arkadan çektim. Arkamda kırırlar artık beni. Tabureye oturacağım. Hey, orası benim yerim. Çok tatlı bir koltukmuş. Şşt, ben kime diyorum? Tamam gittim. Hayır. Düşebilirim ben oradan ya. Niye böyle yapıyorsunuz? Ben senin evcil hayvanım. Beni doyurman lazımken yan gelip oturuyorsun. Bir de osuruyorsun. Çok gıcıksın. Yani arkadaşlar Ceren bazen yani küfür edersek şaka. Arkadaşlar siz sakın küfür etmeyin. Çok kötü bir şey. Biz de zaten etmiyoruz. Arkadaşlar küfür edenler oluyor YouTuber'larda. Evet. Ben onları izlersem de sesini tamamen kısıyorum. Evet. Mesela arkadaşlar ben bir kanal izliyordum. Çocuk kanalı. Yorumlarına bakıyorum ben bazen. Orada şöyle diyorlar yani küfür ediyorlar hep. Argo diyorlar, küfür ediyorlar. Siz sakın bu alışkanlığa yakalanmayın. Biz de yakalanmadık ve yakalanmayacağız. YouTuber kardeşliği çıkmış arkadaşlar. Orada böyle şey yapıyorsunuz. Mesela yorum diğer arkadaşınız yani tanıdığınız bir YouTuber varsa onunla konuşabiliyorsunuz. Biraz susmak istiyorum. Su kötü olacak ama. Tamam. Tamamen bozuldu şimdi arkadaşlar. Tamamen. Evet. Suyu gördüğü anda bozulacaktır eminim. Karıştırıcı köpürecek bak. Çok kötü attım. Böyle arkadaşlar. Görmenizi istediğim için. Ama biz buna biraz daha kum koyarsak. Ne yapıyorsun Ceren? Deniyorum ya çok sıkıldım. Hayır dökme kız. Biraz daha Döverim bunu seni. dökersek arkadaşlar. Bunu hiç test etmedik. Sonra şu an uyduruyor. Böyle bir videoda görmüştüm. Ha bir videoda gördün mü? Bak. 8 dakika olmuş sonra. Şimdi biz bunu biraz şöyle elimizle oynayıp videoyu bitirelim. 8 dakika olmuş. Bir şey olmaz ya. 40 dakika yapıyorlar ya. Ama Tuğan'cığım. Ne? Arkadaşlar daha güzel oldu yemin ederim. Olmaz. Koyun. Ay. Bakın. Bir dakika. Buradaki ne ya? Ne böcek? Ay. Ne oldu? Ağzın gözüktü biraz. Ceren var ya seni döveceğim. Dövme ya. Niye dövüyorsun? Ne günahım var benim? Senin çok günahın var. Arkadaşlar Ceren'in çok günahı var. Yok. Sevap işleyin arkadaşlar. Siz sakın Tuana gibi olmayın. Bu arada sevabın ne olduğunu bilmeyen arkadaşlarım varsa sevap iyilik demek. Bir dakika ya. Sensin ben oraya slime yapayım. Sakın ne yüreksiz arkadaş demeyin. Annem oraya
oraya koy diyor. Çünkü hani oranın bazen ıslak yerlerin suyunu alıyor. O yüzden anne ıslak yer görünce onu oraya koy diyor bana. O yüzden yere attım. Şu mendili koyarsak ne olur? Korumak için şunu alayım ya. Aslında zaten burada. Hop hop hop. O bebek sen onu giymek ister miydin slime havuzuna? İğrenirim ben. İğrenirim. Bir deyim. Eğlenceliymiş aslında. Hayır değilmiş. Vazgeçtim. Çıktım. Neyse onu iyice karıştır. 10 dakika olmuş. Hadi arkadaşlarımızla bay bay. Ama ya. Evet. Bitir onu, arkadaşlarımıza bay bay deyip kapatalım. Tuana bakacağına niye slime yapmıyorsun? Niye peçete attın buraya? Sonra şey sıkınıyor. Arkadaşlar bitti. Harika oldu. Muhteşem oldu. Süper oldu. Efso oldu. Gel lol ama dayanman lazım. Güzelmiş aslında. Ay beni biri yiyor gibi. Her neyse arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.